mengalami. En mijn vierde kerst, en dat is om te kunnen zien of te ervaren. Dan untuk mengingat En te gedenken. betapa besar kesetiaan Tuhan di dalam setiap kehidupan. Hoe groot de trouw van God is voor onze leven. Itulah sebabnya tema hari Natal Haleluya. Halleluja. Kita mau memuji memuliakan nama Tuhan. We willen onze Heer prijzen en verheerlijken. Sebab hanya Dia Allah yang layak kita sembah. Want Hij is waardig om aanbeden te worden. Hanya Dia Allah yang layak kita tinggikan. Hij is de enige God die wij willen verhogen. Segala pujian, En alle eer, segala hormat prijs hanya bagi Tuhan kita. zijn alleen voor de Heer. Haleluya. Halleluja. Sama-sama kita katakan. Glory, glory, glory aan het Lam. Glory, glory, glory aan het Lam. Want Hij is waardig te ontvangen onze eer. Het Lam op zijn troon. En onze stem verheffen wij tot Hem. Het Lam op zijn troon. Saya undang semuanya berdiri. Kita hampiri kekudusan tahta Ik Tuhan. vraag u allen op te staan. Sama-sama kita katakan Zijn Heilig. nabijheid te zoeken. Heilig is het Lam. Heilig, heilig, zo heilig. Heilig is het Lam. Want
pujian, hormat, kemuliaan hanya untuk Tuhan Yesus. Alle lof, eerlijkheid en eer zijn alleen voor u, Heer Jezus. Terima kasih Tuhan buat pertolongan Tuhan di dalam hidup ini. Wij danken u voor al uw hulp in ons leven. Sehingga kami boleh ada sampai saat ini. En dat wij nog steeds mogen zijn Dan tot op kami dit akan moment. memulai kembali lagi untuk belajar daripada firman-Mu di En tahun wij yang willen baru weer ini. beginnen met de Bijbelstudie in het nieuwe jaar. Kami percaya ini semua karena kebaikan We Tuhan. geloven dat het alleen vanwege uw goedheid is. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Malam hari ini kami mau belajar kembali Tuhan. En deze avond willen we iets leren Dari kebenaran firman. van de waarheid van uw woord. Mari Tuhan berbicara dalam setiap kehidupan kami. Kom Heer en wilt u tot ons allen spreken. Ajarlah kami Tuhan untuk mengerti daripada kehendak-Mu. Leer ons steeds verder van wat uw wil is voor ons. Mengenal Engkau lebih dalam lagi. Om u dieper te leren kennen. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Kami mau Vader. buka hati kami. Wij willen onze harten klaarmaken. Pendengaran kami. Open voor gehoor. Pikiran kami. Onze gedachten. Untuk kebenaran firman. Voor de waarheid van uw woord. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami sudah Christus. berdoa sambil mengucap En syukur. we gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Puji nama Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, lieve broeders en Di zusters. awal tahun yang baru ini, Het begin van het nieuwe jaar, tahun 2025, 2025, kita akan mulai kembali untuk kita belajar daripada kebenaran willen firman wij Tuhan. weer beginnen met de waarheid van Gods woord te leren. Dan kita belum selesai We zijn nog untuk niet klaar membahas daripada tulisan Paulus kepada jemaat yang ada di Efesus. om te behandelen wat apostel Paulus heeft geschreven, gericht aan de kerk in Efeze. Dan malam hari ini kita akan melanjutkannya En deze avond willen wij daarin verder gaan. di dalam Efesus pasal yang keempat, En dat is Efeze hoofdstuk 4, ayat yang ke-17 sampai ayat yang ke-32. vers 17 tot en met 32. Dan judul firman Allah pada malam hari ini En de adalah titel van Gods woord deze avond is menjadi manusia baru di dalam Kristus. om nieuwe mens te worden in Christus. Menjadi manusia baru di dalam Nieuwe Kristus. mens te worden in Christus. Mari saudaraku, saya mengajak saudara untuk kita membaca ayat firman Tuhan dalam Efesus 4 Ik wil u ayat yang allen ke-17. aansporen dat wij Mulai. ook onze Bijbel zullen openslaan. Efeze hoofdstuk 4, vers 17 te beginnen. Sebab itu kukatakan dan kutegaskan ini kepadamu di dalam Tuhan. Dit zeg ik dan en betuig ik in de Heer. Jangan hidup lagi sama seperti orang-orang yang tidak mengenal Allah dengan pikirannya yang sia-sia. Dat u niet langer mag wandelen zoals de heidenen wandelen in de ijdelheid van hun denken. Dan pengertian yang gelap. Verduisterd in hun verstand. Jauh dari hidup persekutuan dengan Allah. Vervreemd van het leven met God. Karena kebodohan yang ada di dalam mereka dan karena kedegilan hati mereka. Om de onwetendheid of vanwege de domheid die in hun hart heerst. Om de verharding van hun hart. Perasaan mereka telah tumpul. Ze hebben zich immers overgegeven in verdoving. Sehingga mereka menyerahkan diri kepada hawa nafsu dan mengerjakan dengan serakah segala macam Aan de kecemaran. losbandigheid om gretig winst te slaan uit allerlei onreinheid. Ayat 20. Vers Tetapi 20. kamu bukanlah demikian. Maar u bent heel anders. Kamu telah belajar mengenal Kristus. U hebt Christus leren kennen. Karena kamu telah mendengar tentang Dia Gij toch hebt van hem gehoord dan menerima pengajaran di dalam en Dia bent in hem onderwezen. menurut kebenaran yang nyata dalam Kristus. Gelijk dit de waarheid is in Jezus. Yaitu bahwa kamu berhubung dengan kehidupan kamu yang dahulu Dat u, wat uw vroegere wandel betreft, harus menanggalkan manusia lama yang menemui kebinasaan oleh hawa nafsunya yang de menyesatkan. oude mens moet afleggen die ten verderven gaat naar zijn misleidende begeerten of verlangens. Supaya kamu dibaharui di dalam roh dan pikiranmu. Dat u verjongd mag worden door de geest van uw denken.
dan mengenakan manusia baru en de nieuwe mens aandoet. yang telah diciptakan menurut kehendak Allah di dalam kebenaran dan kekudusan yang Die sesungguhnya. naar de wil van God geschapen is in waarachtige gerechtigheid en heiligheid. Karena itu, buanglah dusta En daarom leg de leugens af. dan berkatalah benar seorang kepada yang lain. En spreek waarheid ieder met zijn naaste. Karena kita adalah sesama anggota. Omdat wij leden zijn van elkaar. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Wordt u boos, wordt u kwaad, zondig dan niet. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. De zon mag niet over opwelling van uw kwaadheid of boosheid ondergaan. Dan janganlah beri kesempatan kepada En iblis. geef de duivel geen voet of gelegenheid. Orang yang mencuri, janganlah ia mencuri lagi. Wie een dief was, steel niet meer. Tetapi baiklah ia bekerja keras. Maar spannen zich liever in of werkt hard. Dan melakukan pekerjaan yang baik dengan tangannya sendiri. Om met zijn handen goed werk te verrichten. Supaya ia dapat membagikan sesuatu kepada orang yang Opdat berkekurangan. hij iets kan mededelen of meedelen aan de behoeftigen. Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu. En laat er geen vies woord of vuil woord uit uw mond komen. Tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun di mana perlu. Maar dat een goed woord uit u zal voortkomen tot opbouw waar dit nuttig is. Supaya mereka yang mendengar beroleh kasih karunia. Opdat zij die het horen genade ontvangen. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah yang telah memateraikan kamu menjelang hari En penyelamatan. bedroeg de Heilige Geest van God niet, door wie gij verzegeld zijt tegen de dag van verlossing. Segala kepahitan, Alle bitterheid, kegeraman, gramschap, kemarahan, toorn of kwaadheid, pertikaian, getier dan fitnah en gevloek hendaklah dibuang dari antara kamu. worden uit uw midden gebannen. Demikian pula segala kejahatan. Evenals alle kwaadaardigheid. Tetapi Maar hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain. wees jegens elkander vriendelijk, Penuh kasih mesra barmhartig, dan saling mengampuni. elkander vergeven. Sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Zoals God Haleluya. in Christus u vergeving geschonken heeft. Nah, Halleluja. saudaraku, malam hari ini kita akan belajar pelan-pelan Broeders en tentang zusters, deze avond willen wij iets leren, langzaam leren. surat Paulus yang disampaikan kepada jemaat di Over de Efesus, brief van apostel Paulus gericht aan de kerk in Efeze. di mana Paulus menulis supaya jemaat Efesus ini memiliki kehidupan yang baru di dalam Kristus. En dat de kerk of gemeente in Efeze een nieuw levensstijl of een nieuw levensmanier moet hebben in Christus. Menjadi manusia baru di dalam Kristus. En dat is om een nieuwe mens te worden te zijn in Christus. Yang lama sudah berlalu. Al het oude is voorbij gegaan. Sesungguhnya yang baru telah tiba. Zie, het nieuwe is gekomen. Nah, apa makna dari manusia baru di dalam Kristus ini, En wat saudara? is het nut, wat is de functie van een nieuwe mens in Christus? Moet het Di eigenlijk sini zijn. kita melihat Paulus menerangkan begitu detail. En hier kunnen we eigenlijk zeer gedetailleerd lezen wat Paulus daarmee ook bedoelde. Saya menemukan di sini ada 7 hal Ik kan hier sowieso 7 dingen vinden. yang Paulus jelaskan, yang Paulus terangkan En wat begitu detail Paulus zo goed mogelijk wilde uitleggen in details. tentang bagaimana menjadi manusia baru di dalam Kristus. Over wat het is om een nieuwe mens te worden in Christus. Yang pertama, saudaraku, Eerste punt, broeders di en sana zusters. dikatakan Paulus menulis, jangan hidup lagi seperti orang yang tidak mengenal Allah dan memiliki pikiran yang sia-sia. En hier kunnen we ook lezen dat wij niet de oude mens steeds moeten gebruiken, maar juist moeten afleggen en niet dezelfde gedachtegang hebben, een vergankelijke of tijdelijke gedachtegang. Ya. Orang yang tidak mengenal Allah adalah kehidupan lama kita. En mensen die God niet kennen, wij weten het, dat is ons oude leven. Kehidupan lama kita.
yang memiliki pikiran yang sia-sia. Een oude leven heeft steeds en altijd ook gedachten die vergankelijk zijn of die van tijdelijk aard Ya, zijn. jadi itu kehidupan lama saudara, kehidupan lama saya. En eigenlijk te vergeefs voor niets. En dat is uw leven, mijn leven. Kehidupan yang tidak mengenal Allah. Dat is een leven dat God niet kent. Dan itu adalah memiliki pikiran yang sia-sia. En dat wordt bedoeld met de gedachten die vergankelijk zijn of die voorbij zullen gaan. Tetapi sesudah kita hidup di dalam Yesus, Maar wanneer wij ons leven hebben in Jezus percaya kepada Tuhan Yesus, en we geloven in Jezus, maka yang pertama kali diubah oleh Tuhan adalah pikiran kita. dan zal het eerste wat God aan ons zal willen veranderen, onze gedachten gaan. Jadi manusia baru kita itu yang pertama kali diubah oleh Tuhan adalah pikiran kita dulu. Als we spreken over de nieuwe mens die God zal vormen in ons leven, dan gaat de allereerst veranderen in onze gedachten. Pikiran yang diperbaharui. Onze gedachtegang die vernieuwd moet Ya, worden. Roma 12 ayat 2 di sana jelas En daar dikatakan. staat ook zelfs in Romeinen 12 vers 2 zo duidelijk beschreven. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini. Laten we niet gelijkvormig zijn aan deze wereld. Ini adalah pikiran yang sia-sia, kehidupan lama. En dit spreekt over het leven dat vergankelijk is, over het oude leven. Tetapi Maar berubahlah oleh pembaharuan budimu. wordt veranderd, wordt hervormd door de vernieuwing van uw denken. Metanoia. Metanoia. Sehingga Zodat kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah. zodat wij al een verschil kunnen maken, verschil kunnen zien, erkennen wat de wil van God is. Apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. En alles wat het goede is, welgevallig en volmaakt. Jadi volkomen. pikiran yang diperbaharui, Dus saudaraku, de gedachtegang die veranderd is, broers en zusters, of vernieuwd, menciptakan menjadi manusia baru. dat is degene wat van ons zal maken een nieuwe mens. Sehingga pikiran kita Zodat onze gedachtegang, dapat membedakan. wij steeds het onderscheidingsvermogen hebben. Artinya saudara dan saya memiliki roh membedakan. En met andere woorden, dan zullen wij ook de geest van onderscheiding hebben of bezitten. Kita dapat mengetahui Wij kunnen weten mana yang kehendak Tuhan, mana yang bukan kehendak Tuhan. wat nou de wil van God is en wat niet de wil van God is. Itu maksudnya saudaraku menjadi manusia baru. En dat wordt bedoeld met de nieuwe mens worden. Jangan hidup lagi seperti orang yang tidak mengenal Allah. En dat we niet weer meer verder willen leven als een mens die God niet kent. Sebab orang yang memiliki pikiran yang sia-sia, Want als wij als mens vergankelijke of onnuttige gedachten hebben, maka pengertiannya gelap, saudara. dan zal ons verstand of begrip ook duister zijn. Tidak akan pernah mengerti. Dan zullen we ook nooit achterkomen of weten. Sekalipun hamba Tuhan mengatakan melalui pimpinan urapan Roh Kudus, orang itu tidak akan pernah mengerti. En al is het misschien dat een dienaar van God zoveel heeft gesproken, onder de leiding of door de salving van de Heilige Geest, maar zo'n mens verstaat nog steeds niets van. Tidak akan mengenal Tuhan. Maar ook zo'n mens zal nooit ook God leren kennen. Tidak akan mengerti kehendak Tuhan. En dan gaan we verder, zullen ze ook nooit Gods wil verstaan of begrijpen. Kenapa? Karena Waarom niet? pikirannya belum diubah sama Tuhan. Omdat hun gedachten nog niet veranderd zijn door God. Masih memiliki pikiran yang sia-sia. Nog steeds maar weer de vergankelijke gedachtegang hebben. Tuhan belum membukakan itu di dalam pikirannya. En God heeft hun gedachten nog niet geopend. Mengapa, saudaraku? Waarom niet? Jelas dikatakan karena jauh dari persekutuan dengan Allah. En zojuist hebben we ook gelezen dat zij
ver weg van gemeenschap met God willen leven. Jauh dari persekutuan dengan Allah. Ini Ver bahaya. weg van in gemeenschap met God leven. En dan kan het gevaarlijk worden voor onszelf. Sehingga apa yang terjadi? Kebodohan. Wat zal er dan komen of wat is dan het gevolg? Dat wij in dwaasheid of domheid leven. Kedegilan hati, keras hati, saudara. En dat wij hard worden in ons harten. Perasaannya tumpul. En dat wij in ons gevoelens bot zijn, niet Mengapa? scherp. Ini berbicara perasaan yang masih dikuasai oleh kehidupan masa lalu. Want waarom? Omdat dit is een leven, het oude leven dat beheerst wordt door het verleden wat wij hebben. Sehingga mengakibatkan hawa nafsu dan selalu mengerjakan segala macam kecemaran. En dat daardoor gevolg is dat we altijd in eigen menselijke begeerten of eigen verlangens willen leven. En daardoor gevolgen zijn. Itulah kehidupan manusia lama. Dat is het leven van de oude mens. Yang jauh dari persekutuan dengan Allah, yang tidak mengenal Allah. Een mens die ver weg van God wilt leven. Sehingga En God niet kent. memiliki pikiran yang sia-sia. Dan zullen we altijd ook gedachten hebben die vergankelijk zijn of voor niets zijn. Te vergeefs zijn in ons eigen Itulah leven. sebabnya En daarom, setiap orang elke mens, harus mengalami menjadi manusia baru. wij moeten ervaren wat het heet een nieuwe mens te worden. Pikirannya diubah oleh Tuhan. Nogmaals, onze gedachten veranderen. Memiliki pengenalan yang benar akan En Tuhan. dat wij zullen weten wat de juiste manier is om God nog meer te kennen. Sehingga dia bisa mengenal Tuhan dengan benar. Op de juiste manier. Dia bisa mengiring Tuhan. En dat wij in staat zijn God ook te volgen. Menjadi seorang anak Tuhan. En dat wij een kind van God mogen Yang zijn. sungguh-sungguh mengiring Tuhan. Dat werkelijk met heel een hart de Heere volgt. Karena dia sudah menjadi manusia yang baru. Omdat zij een nieuwe mens zijn geworden. Nah yang kedua Paulus juga berkata Het begini. tweede punt, Paulus heeft ook gezegd. Belajar mengenal Kristus. Om te leren kennen Christus. Ya, ayat yang ke-20 dalam Efesus 4 tadi di sana Efesiërs 4 dikatakan. vers 20 kunnen we dat ook over lezen. Tetapi kamu bukan demikian. Maar u bent helemaal niet zo. Kamu telah belajar mengenal Kristus. U bent geheel anders. U hebt Christus leren kennen. Belajar mengenal Kristus adalah Christus leren kennen is. kita harus belajar banyak mendengar tentang Dia. Zullen we alleen maar kunnen doen als we veel over hem willen horen of willen luisteren. Mendengar pengajaran tentang Dia. Met andere woorden, de leer ontvangen of de leer te kennen wat van hem is. Mengenal Kristus adalah mengenal kasih karunia Allah. Om Christus te kennen is te kennen de genade en de liefde van Christus. Mengenal kehendak Allah. Te kennen de wil van God. Dan itu adalah kunci dari pertumbuhan rohani hidup En kita. dat is de sleutel voor onze eigen geestelijke groei. Itulah sebabnya kerinduan Rasul Paulus kepada jemaat di Efesus En daarom adalah verlangen van apostel Paulus voor de kerk in Efeze. supaya mereka belajar untuk mengenal Kristus dengan benar. Dat zij allen Christus op de juiste manier zullen leren kennen. Sebab dengan belajar mengenal Kristus, jemaat akan bertumbuh imannya. Want door Christus op de juiste manier of wijze te leren kennen, zo zal de kerk of gemeente groeien in geloof. Jemaat akan bertumbuh rohaninya. En de kerk en gemeente zal groeien in een geestelijk leven. Otomatis jemaat akan kuat rohaninya. En daardoor zullen wij ook geestelijk sterk zijn. Tetapi saudaraku, Maar broeders en kalau zusters, pengiringan kita kepada als Tuhan ons volgen van de Heer tidak disertai dengan pengenalan yang benar akan Tuhan, en dat wij niet in ons leven op de juiste manier de Heer leren kennen, itu akan berdampak buruk bagi pertumbuhan rohani kita. dan zal het ook een slechte impact uitbrengen op ons eigen geestelijk leven. Karena kita nggak mengenal Dia. Want Kita wij kennen mengiring hem niet. Yesus, Wij volgen Jezus. kita percaya kepada Yesus, Wij zeggen dat wij Jezus geloven. bahkan kita mengenal Yesus,
En soms gaan wij melayani Yesus maksud saya. Jezus kennen en zo ook Jezus dienen. Tetapi kita nggak mau mengenal dia. Maar we willen hem persoonlijk niet kennen. Ya, kita mengiring Yesus. Wij volgen de Jezus. Kita percaya Yesus. We geloven in hem. Kita melayani Yesus. Maar ook kan zijn, wij dienen Jezus. Tetapi kita tidak mau belajar untuk mengenal Yesus dengan benar. Maar we willen niet op de juiste manier Jezus leren kennen. Itu akan berdampak buruk. Itu gak akan bisa memiliki pertumbuhan rohani yang Dan zal het geen yang goed luar invloed biasa kan bisa, uitoefenen. saudara. Dan zal het misschien ook waarschijnlijk een slecht invloed uitbrengen. En dat we in het geestelijk leven niet kunnen groeien. Karena bagaimana kita mengiring Yesus, mengiring seseorang yang tidak pernah kita kenal, nggak mungkin Want terjadi. hoe kunnen wij iemand volgen wanneer we hem persoonlijk ook niet eens kennen? Onmogelijk zal het gebeuren. Kalau saudara dan saya mau mengiring Yesus, Als u en ik Jezus willen volgen, percaya Yesus, geloof in hem, melayani Yesus, dienen hem, kita harus belajar untuk mengenal Dia. dan moeten we allen leren hem te kennen. Bagaimana caranya kita mengenal Kristus dengan benar? Hoe zullen wij Christus op de juiste manier kennen? Roma 10 ayat 9 berkata. Romeinen 10 vers 9 zegt ons Roma iets. 10 ayat 9 berkata. Romeinen 10 vers 9. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu Want als u beleidt met uw mond bahwa Yesus adalah Tuhan dat Jezus Heer is, dan percaya dalam en hatimu met uw hart gelooft bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang dat mati, God hem uit de doden heeft opgewekt, maka kamu akan zo diselamatkan. zult gij gered worden of behouden Ya, worden. jadi kita lihat kita harus Yes. percaya dulu kepada Tuhan We Yesus. zien weer geloof in Jezus. Tuhan yang telah mati namun bangkit dari antara orang mati. In hem, hij die is opgestorven, opgestaan uit de dood. Dan kematiannya demi melunasi hutang hukuman dosa kita. En dat door zijn dood wij niet meer de schuld hebben van onze zonde of het oordeel van de zonde die wij hebben. Sehingga saudara dan saya diselamatkan. Daardoor zijn u en ik gered. Tetapi belum berhenti sampai di situ. Maar het stopt niet daarbij. Efesus 1 In Efesius 1, ayat 17 sampai 18 di sana vers dikatakan. 17 en 18 zegt tot ons allen. Efesus 1 ayat 17 sampai Efesius 18. 1 vers 17 18. Dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, En dat we moeten vragen aan God van onze Heer Jezus Christus. yaitu Bapa yang mulia En itu, dat is de Vader van heerlijkheid. supaya Zodat Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu, pewahyuan. opdat Hij de geest van wijsheid geeft aan u. Untuk apa? De geest van Untuk openbaring. mengenal Dia dengan benar. Geest van wijsheid en geest van Oh. openbaring om Hem recht te kennen. Jadi ada step yang harus kita ambil lagi, Dus saudara. er zijn verdere stappen die wij moeten zetten, broeders en zusters. Yesus sudah mati buat kita, Ja, Jezus was voor ons allen menebus gestorven. dosa Voor kita, onze zonde betaald. dan kita mengakui Dia En wij erkennen Hem sebagai Tuhan dan Juru Selamat. als onze Heer en Verlosser. Tetapi firman Allah mengajar Maar kita Gods woord leert ons verder. untuk lebih lagi, Dat wij meer moeten gaan. ambil Verder stap moeten yang gaan. baru lagi, Een nieuwe stap, een verdere stap moeten zetten. yaitu En dat is meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus te Kristus, vragen aan God, de Vader van de heerlijkheid, de God van onze Heer Jezus Christus. supaya Dia memberikan roh hikmat kepada kita. Zodat Hij aan ons allen de geest van wijsheid geeft. Revelation, pewahyuan En de kepada geest kita. van openbaring Nah, geeft aan ons allen. sehingga dikatakan Zodat staat kita er. mengenal Dia dengan benar. Dan pas, of daarna pas, kunnen wij Hem recht op de juiste manier kennen. Dan supaya Dia menjadikan mata hatimu terang, En dat Hij de ogen van uw hart mag verlichten. agar kamu mengerti, lihat, Zodat u begrijpt en weet pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya. welke hoop zijn roeping heeft of zijn roeping wekt. Betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukannya bagi orang-orang
Kudus. hoe rijk de heerlijkheid Lihat, is saudaraku. van zijn erfenis bij de heiligen. Leest u dat? Jadi, broeders en zusters? saudara dan saya, Dus u en ik, untuk kita bisa belajar mengenal Dia dengan benar, zodat wij hem op de juiste, waarachtige manier zullen kennen, kita harus meminta kepada Tuhan kita zo Yesus moeten wij aan onze Heer vragen. supaya Dia memberikan roh hikmat dan wahyu. Nogmaals, dat hij ons allen zal geven de geest van wijsheid en de geest van openbaring. Sehingga saudara dan saya tidak bisa ditipu lagi. Met andere woorden, zodat u en ik daardoor Tidak bisa. niet meer bedrogen of voorgelogen worden. Tidak Dat bisa kan niet. disesatkan lagi. Dan zullen wij ook niet verdwalen of misleid Kenapa? worden. Karena mata hatimu sudah Waarom? dibuka oleh Tuhan. Omdat de ogen van ons hart al geopend zijn door de Heer. Dengan mengenal Kristus dengan benar, En doordat wij Christus op de juiste manier maka hebben Dia gekend, akan membuka mata hati kita. zo zal Terang. Hij de ogen van ons harten openstellen of verlichten. Sehingga kita bisa melihat dan mengerti Zodat wij kunnen zien en wij ook begrijpen. pengharapan yang luar biasa Welke geweldige hoop daar is. yang Tuhan sediakan buat kita. Die God ons allen heeft bereid. Yaitu betapa kayanya kemuliaan. En Haleluya. dat is hoe rijk die heerlijkheid van God is. Bagian yang ditentukan oleh Dia bagi hidup saudara dan hidup saya. Hoe rijk die heerlijkheid is van zijn erfenis. En dat is voor u en mijn leven. Nah, banyak orang tidak menyadari Vele mensen beseffen dit ya, niet. bahwa mereka mengalami kebutaan rohani. En dat zij ook geestelijke blindheid nog hebben. Kenapa? Karena Waarom? pikiran mereka Waarom? Omdat hun gedachten masih dibutakan oleh ilah zaman ini. nog verblind zijn door de afgod van deze tijd. Sehingga mereka tidak bisa melihat cahaya Injil kemuliaan Zodat Kristus. zij ook niet eens kunnen zien het licht van het evangelie, de heerlijkheid van Christus. Mereka tidak bisa melihat kebaikan Tuhan. En zij kunnen ook niet zien hoe goed God is. Anugerah Tuhan yang begitu besar. En hoe geweldig zijn genade zo groot is voor ons. Betapa baiknya Tuhan dalam kehidupan manusia. Hoe geweldig goed God is voor het leven van de mens. Tetapi manusia masih dibutakan mata rohaninya. Maar onze ogen kunnen soms nog steeds verduisterd zijn of blind zijn. Perkara-perkara dunia dengan segala kenikmatannya membawa banyak orang masuk dalam lorong kegelapan. En zoveel dingen, zoveel zaken van de wereld kunnen maken dat we nog steeds in zo'n tunnel zitten waarin duisternis is. Memiliki kehidupan yang jauh dari Kristus. En wat wij bedoelen, een leven dat ver weg van Christus is. Sekalipun mereka berjalan di siang hari, tetapi mereka tidak bisa melihat terang Tuhan di dalam kehidupan Ook al mereka. kunnen wij overdag in het licht van de dag lopen of wandelen, maar we kunnen niet zien wat heet dat licht van de Heer. Karena hatinya gelap, Ons hart duister, donker. mata rohaninya dibutakan. En onze geestelijke ogen nog blind zijn. Itulah sebabnya Yehezkiel 12 ayat 2 berkata, En daarom staat iets in Ezekiel hoofdstuk 12 vers 2. vers 2 zegt ons iets. Tuhan berkata De Heer kepada spreekt Nabi Yehezkiel. tot de profeet Ezekiel. Ya, Yehezkiel 12 ayat 2. Hai anak manusia, 12 vers 2. Mensenkind, engkau tinggal di tengah-tengah kaum pemberontak. u woont te midden van een weerspannig of rebellig geslacht. Yang mempunyai mata untuk melihat, Van hen die ogen hebben om te zien, tetapi tidak melihat. maar toch niet zien. Dan mempunyai telinga untuk mendengar, Die oren hebben om te horen, tetapi tidak mendengar. maar niet eens horen. Sebab mereka adalah kaum pemberontak. Want zij zijn een rebellig of weerspannig geslacht. Ini Tuhan berbicara kepada Yehezkiel Hier sprak God tegenover Ezekiel untuk berkata kepada umat Tuhan waktu itu. om iets te zeggen tot zijn volk, Gods volk,
in die tijd. Sekalipun mereka dikatakan disebut umat Tuhan, tapi mereka adalah kaum pemberontak. Al worden di zij mata genoemd Gods volk, maar zij waren ook weerspannig of rebellig tegenover God. Begitu juga di zaman sekarang ini, Zo is saudara. het precies dezelfde in deze tijd. Banyak orang mengaku Kristen, Vele mensen zeggen van zichzelf dat ze christenen zijn. namun masih hidup di dalam kegelapan. Maar toch kunnen wij nog steeds in de donkerheid of duisternis lopen. Sekalipun mereka hidup berjalan di siang hari, En ook al lopen wij ook overdag in het licht van de dag, tapi mereka tidak bisa melihat terang Tuhan. maar zij kunnen ook niet Gods licht zien. Sekalipun mereka berkali-kali dengar firman En Tuhan, ook al kan je zo vaak herhaaldelijk zoveel Gods woord horen. tetapi itu tidak mereka selami, tidak mereka pahami, saudara. Maar toch kan het zo zijn dat ze dat niet eens begrijpen of niet eens verstaan. Karena hati mereka degil, hati mereka keras. Omdat hun hart zo koppig, of dat ze hardnekkig zijn. Mereka tidak mau hidup dalam persekutuan dengan Tuhan. En zij willen niet in gemeenschap met God leven. Dan di mata Tuhan mereka disebut kaum pemberontak. En in Gods ogen worden zij vermeld als degenen die rebels zijn. Itulah sebabnya saudaraku, En daarom, broeders en zusters, kita sebagai anak-anak wij Tuhan, als Gods kinderen, kita harus terus-menerus belajar wij moeten bereid zijn steeds verder en verder te leren. untuk dapat mengenal Kristus dengan Om benar. Christus op de juiste manier. Terus-menerus belajar, saudara. Steeds verder en steeds verder en steeds verder. Semakin saudara banyak belajar untuk mengenal Kristus, Hoe meer u zelf Christus meer wilt leren kennen, maka saudara akan mengalami pribadi itu dalam hidupmu. dan zult het ook persoonlijk ervaren Halleluja. in uw eigen leven. Halleluja. Haleluya, ya. Lalu yang ketiga, En het saudaraku, derde punt, broeders en Paulus zusters. berkata mengenakan manusia baru. Paulus schrijft hier over de oude mensen afleggen. Ayat yang ke-24 dalam Efesus 4 di situ En dikatakan, dat staat ook in vers 24 in Efeze van hoofdstuk 4. dan mengenakan manusia De baru nieuwe mens aandoet, yang telah diciptakan menurut kehendak Allah die naar de wil van God geschapen is. di dalam kebenaran dan kekudusan yang In sesungguhnya. waarachtige gerechtigheid en heiligheid. Tentunya saudaraku, mengenakan manusia baru itu berarti En wat betekent dat ook? De nieuwe mens aandoen. memiliki sifat-sifat yang baru, yaitu sifat-sifat Kristus. En dat is nieuw gedrag of nieuw karakter hebben in Christus. Ya, sifat-sifat Tuhan itu ditaruh di dalam hati kita. Gedrag of karakter van God. Dat moet in ons hart gezet worden. Sifat-sifat kehidupan lama kita ditinggalkan. Oude manier van leven willen wij afleggen. Karena sifat-sifat yang baru ini pastinya tidak sama dengan sifat-sifat yang lama kita. Want de oude mens is zeker heel anders dan de nieuwe mens. Nah, sifat-sifat yang lama itu selalu bertentangan dengan kebenaran firman Het Tuhan. gedrag of karakter van de nieuwe mens zal steeds ook tegenovergesteld zijn ten opzichte van de oude mens. Sebaliknya, sifat manusia yang baru En als we spreken over de nieuwe mens, harus selaras, harus sama, harus sejajar dengan kebenaran firman in ons gedrag, in ons karakter moeten wij dezelfde stroom hebben of dezelfde stroomlijn hebben. Karena Paulus juga berkata, hidupku bukannya aku lagi, Want apostel Paulus zegt erover ook, mijn leven is niet meer van mezelf, tetapi Kristus yang ada di dalam maar hidup. Christus die leeft in mij. Artinya saudara, Wat betekent dat? kehidupan yang lama itu sudah tidak ada lagi, Het oude sudah dibuang. leven is er niet meer, is al weggegooid. of Dan afgelegd. melalui firman Tuhan En door Gods woord dan kuasa Roh Kudus yang menuntun hidup en kita, door de kracht van de Heilige Geest die ons leven leidt, sehingga saudara dan saya memiliki atau mengenakan manusia yang baru. daardoor kunnen u en ik de nieuwe mens aandoen. Of zo hebben wij de nieuwe mens in ons. Manusia lama yaitu manusia yang hidup di dalam dosa, Oude mens in zonde. manusia yang hidup di dalam De kecemaran, oude mens
mens in onreinheid. Manusia yang hidup di dalam kebodohan dan kedegilan. De oude mens in dwaasheid of in koppigheid. Kita harus tinggalkan, kita harus We tanggalkan. moeten dat alles afleggen of verlaten. Sekarang saudara dan saya sudah memiliki dan mengenakan manusia yang baru. Nu en ik, wij in ons leven is een nieuwe mens. Yaitu manusia yang diciptakan menurut kehendak Allah. Een nieuw mens geschapen, gemaakt naar de wil of in de wil van God. Di dalam hidup di dalam kebenaran. Leven in de waarheid. Hidup di dalam kekudusan yang sesungguhnya. Leven in heiligheid. Sehingga saudaraku, Zodat broeders en zusters. apa yang terjadi kalau kita saudara dan saya mengenakan manusia baru Wat itu? zal er gebeuren wanneer u en ik de nieuwe mens zijn geworden? Ayat yang ke-29 dalam Efesus 4 itu Vers bisa 29 dikatakan, staat er geschreven. janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu. In Indonesisch is het duidelijker dat er geen vies woord of onrein woord uit uw mond zal komen. Jadi orang yang mengenakan manusia baru, Dus de mens die nieuw is geworden, tidak ada lagi perkataan-perkataan kotor yang keluar dari mulut. zal niet steeds Halleluja. meer vieze woorden of onreine woorden uit zijn mond laten. Halleluja. Yang keluar dari mulut kita itu bersumber dari hati kita, saudara. Want wat uit onze mond komt, de bron daarvan is ons hart. Ya, hati yang baru Een nieuw hart. akan ditaruh perkataan-perkataan firman Tuhan di dalam In een hati nieuw kita. hart zal ook Gods woord geplant zijn of gelegd worden. Perkataan-perkataan yang membangun. En woorden die opbouwen, de ander. Perkataan-perkataan yang suci. Woorden die rein Itu zijn, ditaruh di dalam hati kita. zuiver zijn. Dat is degene wat in ons hart wordt gelegd. Dan kalau sumbernya suci, maka yang keluar juga suci. En Haleluya. wanneer de bron rein is of heilig is, zo zal ook zijn de woorden uit onze mond rein. Kalau sumbernya baik, maka yang keluar dari mulut itu adalah baik. En wanneer semua. de bron goed is, dan zal alles wat uit onze mond uitkomt ook goed zijn. Jadi orang yang mengenakan yang manusia baru adalah orang yang tidak lagi mengeluarkan perkataan-perkataan yang kotor dari mulut. Dus een nieuwe mens zal geen onreine of vieze woorden willen uitspreken. Tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun. Maar dat Haleluya. we andere woorden daarvoor Puji in de Tuhan. plaats gebruiken. Goede woorden. Ya, supaya Haleluya. mereka yang mendengar, haleluya, Zodat al diegenen die om ons zijn iets van ons horen. mereka beroleh kasih karunia Tuhan. En dat ze daardoor de genade van God daardoor ontvangen. Mereka dikuatkan, En saudara. dat ze door onze woorden versterkt mogen Mereka akan worden. menjadi semangat karena mendengar En perkataan-perkataan dat ze yang door menguatkan. onze woorden een nieuwe zin als spirit ontvangen. Mengapa? Karena hidup ini Versterkt worden. Waarom? sudah diubah oleh Tuhan. Omdat ons leven al veranderd is door God. Pakaian lama kita sudah kita Onze tinggalkan. oude kleding hebben wij Kita losgelaten. tanggalkan, Hebben saudaraku. wij verlaten. Sekarang Tuhan mengenakan kepada kita pakaian Nu manusia is dat God baru. ons Haleluya. nieuwe kleding wilt geven. En ook een nieuwe mens van ons wilt laten maken. Yang keempat, Halleluja. Paulus juga berkata, Vierde punt. menjadi manusia baru adalah tidak memberi kesempatan kepada iblis. Nieuwe mens is dat we ook geen enkel gelegenheid of tijd willen geven aan de duivel. Ayat yang ke-27 di sana Vers dikatakan, 27 staat daar. dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. En laten we geen gelegenheid of een kiertje voor de duivel open Di staan. sini saya akan pelan-pelan untuk menjelaskan apa En hier maksudnya wil ik ook langzaam tidak memberi kesempatan kepada iblis. aan u duidelijk maken wat wordt bedoeld dan geen gelegenheid of geen voet geven aan de duivel. Saudaraku, dengar Dus dat baik-baik, ini is penting luister sekali. goed. Dit is belangrijk. Semua perbuatan yang baik yang Tuhan kerjakan untuk kita menjadi manusia baru, Al de goede daden, goede werken, wat God wil laten uitwerken in ons nieuwe mens, akan hancur dengan sekejap. zal in één moment
vernietigd kunnen worden. jika kita memberi kesempatan kepada iblis Vernield kunnen worden wanneer wij gelegenheid geven aan de duivel. untuk merusak semua rencana dan program Tuhan dalam hidup kita. En dat is om al Semuanya. Gods plannen en Gods programma voor ons eigen leven teniet doen of kapot te maken. Lihat saudaraku. Semua Alles. perbuatan baik Alle goede daden, goede yang werken, Tuhan kerjakan dalam kehidupan die kita God wil uitwerken door ons leven, in ons leven. untuk menjadikan hidup saudara dan hidup saya memiliki atau menjadi manusia yang baru En dat wij ook daardoor een nieuwe mens zullen worden. akan hancur sekejap saudara. Het kan op één moment of in één moment teniet gedaan worden of vernietigd worden. Jika kita Als wij, memberikan kesempatan als u en ik de gelegenheid geven. untuk iblis merusak, Een kiertje openen voor de Satan. iblis kalau merusak saudaraku dia nggak tanggung-tanggung. En als de Satan een kiertje krijgt bij ons, dan zal hij niet voor half werk gaan werken. Kenapa? Waarom? Karena dia tahu Want hij weet, Tuhan punya rencana yang besar buat hidup kita. God heeft een groot plan voor u Dia tahu. en mijn leven. Dia tahu bahwa saudara dan saya adalah anak-anak Hij Tuhan. weet dit, dat u en ik Gods kinderen zijn. Dan dia, iblis itu selalu ingin mau menghancurkan, merusak, bahkan membunuh. En de Satan is altijd bezig en hij zal op steeds op dezelfde manier te werk gaan om alles in ons leven kapot te maken. En zo ook zelfs ons leven. Supaya rencana Tuhan itu gagal dalam hidup kita. Zodat Gods plan kapot wordt gemaakt. Mislukt. Program-program yang Tuhan sudah tetapkan dalam kehidupan kita dihancurkan oleh iblis. God heeft een programma voor ons eigen leven. En dat zal hij kapot willen maken, die Satan. Itulah sebabnya saudaraku. En daarom, kita broers harus en zusters, waspada. wij moeten leren ook waakzaam te zijn. Jangan berikan kesempatan kepada iblis. Geef geen enkel gelegenheid, geef geen kiertje, geef geen voet voor de Satan. Karena firman Tuhan dengan jelas berkata Gods woord zegt ons duidelijk bahwa iblis belum dihukum. Belum dat dihukum. de Satan nog niet veroordeeld is. Ya, iblis belum dihukum. De Satan heeft nog niet Nanti dihukum. veroordeling. Het zal later komen. Hukuman itu akan tiba bagi iblis. Het oordeel voor Satan zal straks ook zijn. Dan waktunya itu sudah tidak lama En lagi. de tijd zal niet lang meer duren. Itulah sebabnya iblis sampai saat En ini daarom de Satan tot op dit moment. dia bekerja keras, dia aktif, saudara. Hij is zeer actief, broers en zusters. En hij zal zeer hard werken. Dia bekerja dengan roh-roh jahat yang lain. En u weet, met de kwade geesten, met de boze geesten onder. Jadi iblis itu dalam bahasa aslinya diabolos, dibilang De diabolos. Satan in de originele taal is diabolos. Dia bukan maha hadir. En hij is niet overal aanwezig. Dia bukan maha hadir. Hij is niet overal aanwezig. Kalau Tuhan, Roh Kudus, omnipresent, maha Maar hadir. God, de Heilige Geest, hij is wel overal aanwezig. Kalau Roh Kudus, saya berbicara di sini, dia ada di sini. De Heilige Geest is hier bij ons. Dan dia juga ada di rumah Maar saudara. hij is ook tegelijk bij u thuis. Itu Roh Kudus. Dat spreken we over de Heilige Geest. Tetapi Satan, iblis, Maar de tidak mau. Satan, de duivel, Dia akan mengajak roh-roh jahat yang lainnya. en hij zal de andere geesten, boze geesten, kwade geesten vragen. Untuk menggoda manusia. Om elke mens te verleiden. Menipu manusia. Om elke mens te bedriegen of voor Supaya te manusia itu zodat de mens, jauh dari Tuhan. elke mens ver weg van God, van zijn gemeenschap zal willen leven. Dan maksudnya adalah En de bedoeling daarvan is, supaya manusia itu zodat de mens dihukum bersama-sama dengan iblis Samen. di api kekal neraka. samen met de Satan in het eeuwige vuur van de hel veroordeeld zal worden. Dan
Dengarkan baik-baik di sini. Luister goed, broers en zusters. Tuhan tidak buat neraka untuk manusia. God heeft niet de hel gemaakt voor de mens. Helemaal niet. Tuhan buat neraka untuk iblis dan God malaikat-malaikatnya. De hel gemaakt voor de Dengar baik-baik di Satan. sini. Voor de Satan en zijn gevallen engelen. Ya, dengar Luister baik-baik di goed. sini. Tuhan tidak buat neraka untuk manusia. Nogmaals, we willen zeggen, God heeft niet gemaakt de hel voor de mens. Itulah sebabnya iblis berusaha semaksimal mungkin En daarom zal de Actief. Satan, de duivel, maximaal mogelijk en maximaal actief te werk gaan. untuk menipu manusia, hidup manusia. Om elke mens te bedriegen. Jauh dari Tuhan. Ver weg van God. Tidak percaya kepada Tuhan. En niet te willen geloven in God. Hidup di luar Tuhan. En te leven buiten God om. Supaya manusia dihukum bersama-sama dengan Zodat iblis. ook de mens Itu. veroordeeld zal worden tezamen met de Satan. Itulah sebabnya Yesus datang menjadi manusia. En daarom Jezus was ooit gekomen als een mens. Supaya apa? Supaya barang siapa yang percaya kepada Yesus Elke mens die gelooft in Jezus tidak binasa, tidak dihukum oleh iblis, Niet. bersama-sama dengan iblis. niet verloren zal gaan en niet hetzelfde oordeel zal krijgen als met de Satan. Melainkan beroleh hidup yang kekal, keselamatan. Maar dat we allen het eeuwige leven zullen ontvangen. Itulah sebabnya firman Tuhan dengan jelas berkata, Daarom Gods woord zegt het ons zo duidelijk. jangan beri kesempatan kepada iblis. Geef geen voet, geef geen tijd, geef geen gelegenheid aan de Satan. Bagaimana saudaraku? Hoe zal dat gaan, broeders en zusters? Kita ingat di dalam Alkitab. En wij gaan steeds terug naar de Bijbel. Bagaimana iblis selalu mencobai En manusia. hoe de Satan te werk gaat, is dat hij altijd probeert Kepada Ayub. de mens te misleiden. Kepada Ayub. En dat ook kunnen we lezen over het leven van Job. Dia berusaha untuk mencobai Ayub. En hij tracht alles, hij probeert van alles om Job te misleiden of te verleiden. Jadi saudaraku, Dus broers en dari zusters, sini kita belajar bahwa van hieruit moeten wij iets leren. pencobaan itu bukan datang dari Tuhan. En weten wij één Ja. ding, verzoekingen komen niet van God. Ya. Ada banyak orang Kristen yang, aduh ini pencobaan dari Tuhan. Itu salah. Er zijn vele christenen die dat zeggen, oh deze verzoeking komt van God. Dat is een fout, een grote fout als wij dat durven te zeggen. Tuhan tidak pernah mencobai kita. Want God zal ons nooit willen verzoeken. Pencobaan itu datang dari iblis. De verzoeking komt alleen van de Satan. Iblis mencobai Ayub. Ook de Satan verzoekt Job. Dan Ayub menang dari pencobaan iblis. Maar Job heeft in die verzoeking gewonnen. Iblis mencobai Yesus. En dan lezen wij en weten wij ook dat de Satan Jezus verzocht. Ya, iblis berusaha untuk mencobai Yesus. En hij heeft met moeite eigenlijk te proberen Jezus te verzoeken. Bahkan berhadapan langsung muka dengan Yesus. En dan lezen wij daarover ook in de Bijbel dat hij eigenlijk bij Jezus was. Apakah Yesus takut? Tidak. Was Jezus bang? Tidak. Angstig? Nee. Bahkan Yesus mengkonfrontasi iblis dengan firman Tuhan. En Jezus confronteerde de Satan, de duivel, met het woord. Dan iblis pun kalah, saudaraku. En de duivel, de Satan, ging van hem weg. Tapi Alkitab berkata Maar de dengan Bijbel jelas, zegt ook wel duidelijk daarna. iblis undur dan ia menunggu waktu yang baik. De duivel ging weg, trok zich terug, maar hij wachtte op de juiste tijd of het juiste moment. Untuk dia menyerang kembali. En dat hij nog een keer Jezus zal Tapi aanvallen. dari sini kita belajar. En van hieruit moeten wij iets leren. Bagaimana Yesus bisa mengalahkan pencobaan yang datang dari iblis. Hoe kon Jezus uit de verzoeking verslaan of weerstaan die van Satan kwam? Dengan firman Tuhan.
door het woord van God. Ketika iblis juga berkata firman Tuhan, tapi firman Tuhan yang sudah De dimanipulasi, Satan sprak yang ook, sudah diputar balik. iets over het woord van God, maar dat alles verdraait. Satan memakai ayat firman Tuhan yang sudah diputar balik, tetapi Yesus menggunakan firman Tuhan karena dia adalah firman itu sendiri. De Satan heeft het woord van God verdraaid, maar Jezus sprak het woord omdat hij het woord is. Yesus en berkata, was. ada tertulis, ada tertulis, ada tertulis. Jezus heeft tot de Satan gezegd, er staat geschreven, er staat geschreven. Pesannya di sini adalah, En de saudara, boodschap hierin is, bagaimana kita tidak lagi memberikan kesempatan iblis untuk datang mencobai kita. wat is de manier dat wij de verleiding of misleiding van de Satan of duivel kunnen weerstaan, is Penuhi hidupmu dengan kebenaran firman Tuhan. dat wij steeds gevuld moeten zijn, vervuld moeten laten worden met Gods woord. Penuhi hidupmu. Vul uw eigen leven met Gods woord. Renungkan firman Tuhan siang dan malam. Overdenk Gods woord dag en nacht. Baca firman Tuhan. Lees Gods woord. Dengar firman Tuhan. Hoort steeds naar Karena Gods woord. firman Tuhan adalah pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan-jalan Gods hidup woord kita. is een lamp voor onze voet en een licht op ons pad. Dan tentu saja Roh Kudus akan menuntun hidup kita. En dan zal zeker de Heilige Geest ons verder erbij helpen of leiden. Roh Kudus akan membela kita. De Heilige Geest zal ons verdedigen. Roh Kudus akan menopang hidup De kita. Heilige Geest zal ons steunen of ondersteunen. Roh Kudus akan menguatkan hidup De kita. Heilige Geest zal ons versterken. Jadi dua hal ini, saudaraku, Dus deze twee dingen moeten harus kita alami di dalam hidup dat ini. moeten wij ervaren in ons leven. Firman dan Roh Kudus. Het woord en de Heilige Geest. Firman dan Roh Kudus. Het woord en de Heilige Geest. Sehingga dengan kedua hal ini kita alami dalam hidup kita. Zodat we met deze twee dingen wij zelf zullen ervaren. Tidak ada kesempatan untuk iblis mau menjatuhkan hidup kita. Dat er geen gelegenheid of geen Halleluja. vuur en ook geen voet voor de Satan wordt gegeven. Jangan om beri ons te kesempatan besturen. kepada iblis. Geef geen Aduh, gelegenheid saudaraku. of tijd aan de Satan. Iblis. Voor uw eigen leven. Iblis itu lebih tua dari kita. Want de Satan is vele malen ouder dan wij allen als Dia mens. tahu kelemahan hidup. En hij weet wat onze zwakheid is. Dia tahu bagaimana cara menghancurkan hidup En hij saudara. weet de Dia manier tahu. hoe hij ons zal kunnen verslaan. Tapi bagaimana kita bisa melindungi hidup kita? Maar hoe kunnen we ons eigen leven beschermen? Hanya dua ini saudaraku yang Deze kita harus twee miliki. moeten wij hebben. Penuh dengan firman dan penuh dengan kuasa Roh Kudus. Vol met het woord van God en vol met de kracht van de Heilige Geest. Haleluya. Halleluja. 1 Yohanes 4 ayat 4 di sana dikatakan. En in Johannes 4 vers 4. vers 4 zegt dat Di sana ook. dikatakan. Daar wordt gezegd. 1 Yohanes 4 ayat 4. 1 Nih, Johannes 4 saudara, vers 4. saudara harus dengar baik-baik ini Luister firman goed, broeders Tuhan. en zusters. Kamu berasal dari Allah, anak-anakku. En vers 4. U bent uit God, kinderen. Saudara dan saya berasal dari Allah. U en Haleluya. ik, wij zijn afkomstig van God. Dan Halleluja. kamu telah mengalahkan nabi-nabi palsu itu. En u hebt hen overwonnen. Sebab In Indonesië zegt de valse profeten. Sebab roh. Haleluya. Want de geest. Roh yang ada di dalam kamu itu Roh Kudus. Want de geest of hij die in u is meerder dan in de wereld is. Lebih besar Hij is meerder of groter daripada roh yang ada di dalam dunia dan de ini. geesten die in deze wereld zijn. Itu iblis, roh jahat, saudara. En dat wordt bedoeld de kwade geesten, de Satan. Makanya saya sebagai hamba Tuhan, En daarom ik als dienaar van saya God, hanya mau menekankan ini kepada ik wil dit jemaat alleen maar Tuhan. benadrukken. Untuk saudara tetap kuat di dalam Dat wij Tuhan. allen nog sterk zullen blijven in de Heer. Saudara tidak jatuh dalam pencobaan-pencobaan yang iblis kerjakan. En dat wij niet zullen vallen of niet willen vallen in de verzoekingen die de Satan steeds voorwerpt. Isi hidupmu dengan firman Tuhan. Vult uw woord steeds met Isi Gods hidupmu woord. dengan Roh Kudus.
Laat het toe dat de Heilige Geest uw leven vult. Maka roh yang ada di dalam kamu En dat zal de geest die in u is, itu akan melindungi kamu. u en ons allen Dia lebih beschermen. besar. Hij is Haleluya. groter. Hij is meer. Dia lebih Halleluja. powerful Hij is meer krachtiger daripada roh-roh yang dan ada. alles wat er is in de wereld. Camkan itu saudaraku. Onthoud dat, broeders en Dan zusters. yang kelima saudaraku En di sini vijfde dikatakan, punt wordt er gezegd, tidak mendukakan Roh Kudus. is dat wij de Heilige Geest niet moeten bedroeven. In vers 30. Efesus 4 ayat 30. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah En bedroef de Heilige Geest van God niet. yang telah mematraikan kamu menjelang hari Door wie keselamatan. u verzegeld bent tegen de dag van de verlossing. Jadi orang yang memiliki manusia baru, Dus de mens die nieuw is geworden, dia tidak mendukakan Roh Kudus. die zal de Heilige Geest niet willen bedroeven. Warren Wiersbe berkata, En Warren Wiersbe zei, Roh Kudus tidak meninggalkan kita, de Heilige Geest zal ons niet verlaten. walaupun kita sering mengecewakan Dia. Alhoewel wij hem vaak misschien teleurgesteld hebben. Hanya Alleen, Dia tidak dapat memenuhi kita. hij kan niet ons leven vullen. Dia tidak dapat memberi kekuatan kepada kita. Alleen, hij kan misschien ook ons niet kracht geven. Dia tidak dapat memakai hidup kita Alleen, hij kan ons ook niet ons leven gebruiken. jika kita mengabaikan kehidupan rohani kita. Als wij steeds ons geestelijk leven opzij zetten of verwaarlozen. Artinya saudaraku, Wat betekent dat, broers en Roh zusters? Kudus yang Dia Allah Bapa sudah berikan di dalam De kehidupan Heilige kita. Geest die God de Vader aan ons allen heeft gegeven. Yang Tuhan Yesus sudah utus buat hidup kita. En de Heer Jezus ook voor ons allen heeft uitgezonden. Roh Kudus itu tidak bisa bekerja di dalam hidup kita De Heilige Geest kan onmogelijk in ons leven kunnen werken. kalau perbuatan-perbuatan kita mendukakan Dia. Als wij in onze daden steeds de Heilige Geest bedroeven. Dan hal inilah yang dinasihatkan Paulus kepada jemaat di En Efesus. dit is wat ook apostel Paulus heeft beschreven in zijn adviezen voor de kerk in Efeze. Janganlah kamu mendukakan Roh Kudus dengan cara hidupmu. En laten wij allen de Heilige Geest niet bedroeven door onze eigen levensstijl of door onze levensmanier. Lalu perbuatan apa yang membuat Roh Kudus berduka, saudaraku? En daarom, wat voor dingen dan zal de Heilige Geest doen bedroeven? Jelas tadi kita baca dalam Efesus 4 Duidelijk, itu. wat er staat geschreven in Efeze. Yang membuat Roh Kudus berduka di dalam hidup En kita wat de Heilige Geest adalah doet bedroeven in ons leven is, ketika kita memiliki pikiran yang sia-sia. als wij nogmaals die vergankelijke of onnuttige dingen of gedachten hebben. Pikiran yang sia-sia, yang tidak ada gunanya, yang belum Gedachten diperbaharui pikiran Die kita. onnuttig zijn, te vergeefs zijn of gedachten die voor niets zijn in ons leven. Itu membuat Roh Kudus berduka. En dat maakt dat de Heilige Geest bedroefd wordt. Hidup jauh dari persekutuan dengan Allah. En dat we steeds alleen maar willen leven buiten gemeenschap met God. Itu yang membuat Roh Kudus berduka. Dat maakt dat de Heilige Geest bedroefd wordt. Kedegilan hati, mengeraskan hati. En dat wij in ons leven, ook in ons hart, hard zijn geworden. Itu yang membuat Roh Kudus berduka. En dat ook de Heilige Geest bedroefd wordt daardoor. Perkataan dusta, bohong tuh, suka berdusta, suka En berbohong. wat wij ook gelezen hebben, steeds maar leugens willen afleggen of spreken. Itu yang membuat Roh Kudus berdusta. Dat maakt de Heilige Geest bedroefd. Kemarahan yang terus menerus. Toorn of kwaadheid of boosheid die steeds verder gaat. Karena firman Tuhan berkata kalau kamu marah jangan sampai matahari terbenam. Maar ergens in de Gods woord, in de Bijbel zegt, laten wij niet in onze kwaadheid of boosheid blijven, zodat de zon ten onder gaat of de zon weer opgaat. Marah boleh, tapi ada batasnya. We kunnen boos worden, we kunnen misschien kwaad worden, maar daar moet een grens zijn. Tapi kalau marah itu terus menerus marah. Maar als we steeds maar in onze eigen boosheid, in onze eigen kwaadheid willen blijven leven, Sehingga ada kedengkian di hati kita. zo zal er daardoor ook wraak of
bitterheid ontstaan. kepahitan di dalam hati kita. Wraak of bitterheid in ons Dan leven. itu mendukakan Roh En Kudus. dat zal de Heilige Geest ook bedroeven. Percabulan. Een overspel. Ya, percabulan Hoerderij. jasmani maupun percabulan rohani, saudara. Overspel of hoerderij. Ja. Niet alleen maar lichamelijk, aards, maar ook geestelijk overspel of hoerderij. Seringkali kita berbicara percabulan ketika orang itu melakukan dosa berzina. En vaak denken wij hoerderij, spreken wij over lichamelijke hoerderij of overspel. Percabulan rohani juga ketika kita menjual hidup kita kepada dunia. Itu Maar er percabulan, bestaat ook saudara. geestelijke hoerderij. En dat spreekt over wanneer wij ons geestelijk leven verkopen of opzij zetten voor de wereld. Dengan melakukan demikian, Door dat te doen, kita sedang mendukakan. zijn wij bezig de Heilige Geest te bedroeven. Itulah sebabnya firman Tuhan En berkata, daarom, Gods woord zegt tot ons, jika kita memiliki manusia baru, wij zijn een nieuwe mens geworden. kita tidak akan mampu, kita tidak akan bisa lagi, tidak mau lagi mendukakan Roh Kudus. En zo Haleluya. willen wij niet steeds de Heilige Geest bedroeven. En we laten dat ook niet toe, dat wij de Heilige Geest bedroeven. Tetapi kita mau dipimpin oleh Roh Maar Kudus. wij willen steeds door de Heilige Geest geleid worden. Kita mau dituntun oleh Roh Kudus. Wij willen door Hem begeleid worden. Kita mau dipenuhkan dengan api Roh Kudus. En wij willen ook toelaten dat wij vervuld worden met het vuur van de Heilige Geest. Sehingga pekerjaan kita, pelayanan kita, Zodat ons werk, wat wij ook doen, perjalanan hidup en kita ook de bediening die wij hebben, diurapi oleh Roh Kudus. onze weg, dat gezalfd mag worden Dan door kuasa de- Tuhan en Gods kracht akan dinyatakan di situ. geopenbaard, getoond zal worden daarin. Haleluya. Halleluja. Lalu selanjutnya saudaraku En yang dan nog keenam, verder, zesde punt, ayat yang ke-31. vers 31. Orang yang memiliki manusia baru, segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Alle Nah, bitterheid, gramschap, toorn, getier en gevloek wordt uit uw midden gebannen of weggehaald. demikian pula segala kejahatan. Zo ook Haleluya. alle kwaadaardigheid. Semua harus dibuang, Halleluja. saudaraku. Alles moeten wij van dat soort dingen weggooien. Yang lama sudah berlalu. Al het oude is voorbij. Sesungguhnya Zie, yang baru itu Tuhan Het akan nieuwe isi dalam kehidupan zal kita. God vullen in ons leven. Bagaimana Tuhan mau isi yang baru kalau yang lama itu masih di Hoe situ? zal God ons vullen wanneer al het oude nog gevuld is in ons Semuanya leven? dulu, semuanya harus dibuang. Yang lama Alles buang wat dari oud antara is, kamu. zal uit ons weggehaald of weggegooid moeten worden. Baru Tuhan akan isi yang Dan baru. pas zal Haleluya. God nieuwe dingen vullen. Sehingga ayat yang ke-7 saudaraku, En het zevende punt, ayat yang ke-32 di sana vers dikatakan, 32 staat daar. tetapi hendaklah kamu ramah terhadap yang lain. Maar wees Haleluya. tegenover elkaar. Ah. Vriendelijk. Orang yang memiliki Haleluya. manusia baru itu dia selalu ramah terhadap Een orang nieuwe lain. mens die werkelijk nieuw is geworden in de Heer, die zal vriendelijkheid tonen tegenover de naaste. Penuh kasih mesra, Vol met liefde. saling mengampuni. Elk ander willen Oh, vergeven. saya senang di sini saudaraku, saling mengampuni. Warmhartig. Kenapa? Karena Waarom memang ben ik kita blij? manusia banyak kekurangan, banyak kelemahan. Elk ander vergeven, omdat we als mens ook zwakheden, Kita bisa saja beperkingen hebben. membuat orang jadi, orang Het jadi kan zo zijn marah kepada dat kita. iemand Bisa saja anders saudara. boos kan worden op ons. Atau sebaliknya, Of orang bisa omgekeerd. membuat kita marah. En mensen kunnen ons ook boos maken. Jazeker. Tetapi ingat, Maar denk bahwa eraan, saudara dan saya dijadikan oleh Tuhan untuk memiliki u manusia en yang ik zijn baru. gemaakt om nieuw mens te Halleluja. worden. Halleluja. Di dalam gereja Tuhan, kalau In kita God's saling huis. mengampuni, Moeten wij ook leren elkaar te vergeven. sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Zoals God in Christus u vergeving gegeven of geschonken heeft. Saya ingat doa Bapa kami, saudara. En zo denk ik terug aan het gebed van onze Vader. Ampunilah kami, Vergeef ons. seperti kami mengampuni dosa orang lain yang bersalah Zoals kepada kami. wij ook onze schuldenaren of degenen die ons iets schuldig zijn te vergeven. Artinya saudaraku,
Bagaimana Tuhan dapat mengampuni Met dosa-dosa andere kita? woorden, hoe kan God ons allen vergeven? Kita juga harus memaafkan orang yang bersalah kepada kita. Dan dat zal gebeuren, dat begint bij wanneer wij andere mensen ook kunnen vergeven. Saling mengampuni sebagaimana Allah dalam Kristus telah mengampuni. Elk ander vergeven zoals vergeving ook aan u geschonken is door God. 7 perkara ini, saudara, 7 dingen, broeders en zusters, yang akan terus-menerus membentuk kehidupan die kita steeds ons leven zullen vormen. untuk memiliki kehidupan manusia baru di dalam Kristus Zodat wij Yesus. uiteindelijk een nieuwe mens zullen zijn of zullen worden in Christus Jezus. Saya tidak panjangkan firman Ik zal Tuhan niet langer maken Gods dan woord. saya berdoa En ik bid biarlah firman Allah ini boleh menjadi rema buat hidup en saudara. dat het woord van God als rema zal worden Dan voor saya uw berdoa leven. biar Roh Kudus En ik bid dat de Heilige Geest menolong hidup saudara, u allen zal verder helpen. memberikan hikmat dan wahyu dan Om u pengertian, allen ook wijsheid en openbaring te geven. menjalani hidup di tahun baru ini En verder willen gaan in het nieuwe jaar. dengan manusia yang baru. En dat we dalam alle Kristus nieuwe Yesus. mens zijn geworden in Halleluja. Christus Jezus. Tuhan Halleluja. Yesus De memberkati. Heer Jezus zegt Mari het. kita mau berdoa, Kom, saudara. laten wij samen bidden. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken Terima u. kasih buat firman-Mu Wij danken u voor uw woord. yang menjelaskan kepada Dat ons kami duidelijk maakt. secara detail Tot in details. bagaimana memiliki kehidupan atau manusia baru Hoe dalam wij Kristus. een nieuwe mens zullen moeten worden. Tuhan Yesus, tolong kami. Heer Jezus, help ons allen. Roh Kudus, mampukan kami Heilige Geest, wilt u ons de kracht en vermogen geven. untuk kami mengerti lebih banyak, Zodat lebih we dalam meer lagi, en steeds meer en dieper meer kennen. mengenal Engkau dengan benar. Meer kennen wie u bent, om wat u bent voor ons leven. Terima kasih Tuhan, terima Wij kasih. danken u, Heer. Ajar kami terus, Leer ons steeds verder. tuntun kami terus Tuhan. Begeleid ons verder, Di Heer. tahun yang baru In ini het nieuwe jaar. kami boleh melihat hal-hal yang baru yang datang Dat we dari ook Tuhan. steeds nieuwe dingen ook mogen zien. Perkara-perkara yang baru yang datang dari Nieuwe Tuhan. zaken mogen zien. Roh Kudus tolong kami. Heilige Geest helpt ons allen. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Jezus. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd Terimalah berkat dari Allah Bapa. van zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die saya. is met u. Mulai En met hari mij. ini, Vanaf vandaag, besok, morgen, bahkan sampai Maranatha, tot Maranatha. Tuhan Yesus datang De kembali. Heer Jezus terug. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus. sudah berdoa sambil We hebben berdoa. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Tuhan Yesus memberkati De saudara Heer semua. Jezus zegent u allen.